Kabang ta hotai bohok song sung je norokno Ujanmaydhan lama tabuk je katal snamui tongmani obono sung norokno je lama bahigi samjagi tong hne je norokno phuna hne kogrimani e naidin norok kabang ta hotai bohok song omo haikino je tabuk lama kaham snamui tongo mo snamjamani wngkha je tabuk 26 Jasrambari constituency Bidhan Sabha Kendroni borong unang bolong hamkrai bedeni Montri Animesh Debbarmani saktarmung bini tejilung baino tini bini proposal lima baino tini o lama omo haike kaisa oro snamjak tongo Hingke mo haino lama je kaham phaide ani koktoma man mangpliti sane phungnai yango je lama morok je tabo buthagi tomani hingka kai oro je current khunti oro je chengpherang khunti eba chengpherangni pala oro tomani bagai mo tabuk norjaya kho hingke kam tongkho kam khain tongkho hingke yang sakaroko pathor burung rungjang tongo mo tabuk te kisa kam te kisa ba khitongkho mo kam khaibe ke angeno oro metling bojangnai amon pore pesungnai Hingga mo lama nadi agini sai tabu busu zote haseri rika busu zote naithotok khlai rika lama go obahino kobangma lukoro kok sawi tongo edisiwo Montri tonglangphurbo deputy CM tonglangphurbo Animesh Debbarma kuno mungsapan khailangya tabu bolong hamkrai bedek Montri ngi thangbibo tabu Animesh Debbarma kaming rogo thangai naiya eba kuno mungsa samung khaya kok bai simirok hine je kok riklai tongmani ba kok sai tongmani lukurok piabo obon sanamo chongo khapang da hotai bohok song bolong hamkrai bedeni Montri bosudo bolongo naikini khanaya tiprasa lukurok majai tong manung tong tai tiprasa lukurok lama kahamna himai matong obo hairono bini naitok thai bo naitogui tongo piaba naitogui bosudo oro phai bo samung khaipene niya piaba bini samung tangnai sango pangorok tongo bini samung tangnai netarok tongo bini samung tangnai block president tongo borokno samung tangnai piaba bo mohai jaga samung tangdi hine bo samung porpuja likha hangke oro thangai amsani neta hin tongnai eba block president obo hairono tabuk samung tanglayo piaba obon bisingtei kobangma lukurok kok salai tongo Animesh Debbarma kok bai siming mungsari mama grei hine piaba mo tini Montri Animesh Debbarma phamani bisingtino o lama ngo khapang ta hotai bohok song piaba seno sengmo hai kok tumarno seng sai tongkha hangke sengno hinipan mamung tongo Animesh Debbarma thane rang masa khana Animesh Debbarma rang rikhana rang baino botini oma he kok tuma phuno kuna hine na khapang ta hotai bohok song noroni obo je comenon je noroni khok wansogoi kok samani obo hairo botnoni bagai saya tangi hingke jeng je phunuk tongo je borok je Montri je neta je MLA bobo haike samung khlai tong jeng o samung rongno uram jeng ground zero report nayo ba samung amchayo bahike sanamjagoi tong ba tangjagoi tong obo rongno nayo jeng piaba oro boini thane rangmasa o boini thane rangmano obo haine jeng koktuma kaham phunmaniya piaba je lukurok komeno je baksa jagao jeng komen nugo Montri Animesh Debbarma mungsapan samung khaimani grei bo samung khaya hai no kok siming sai tongo hnai samani kokno se seng saw khapang ta hotai bohok song piaba Montri oro phai busaboi bo oro JCB tubui bo oro ha bakhano nangya Montri Wngkha order bai borok je order khayo je odani samung mote kam tangai tongo takse jote khapang ta hotai bohok song omo haino Asrambari bo lama kotor snamjak tai oboni bisingtei sudumo Ujanmaydhan lama simiya khapang ta hotai bohok song Tulasikor hatino bo tabuk tender ongkhorjak lama kotor bazar kotor sramnani bagai bazar building tangnani bagai tai obo haikino tegaisa sampar bazarni siming yango nailabari ni siming yango tokchaya obo haike lama samnani lama kotor khainani obo haike bo tender ongkhorjak khapang daw tai bohok song sudu obo siming ya khapang daw tai bohok song tokchaya obo omo haikino Batamojani siming yang kola bagan thok Batamojani tikhlaye posadia tikhlaye obo haikino lama kotor snambitlan hanga khapang ta hotai bohok song oba haikeno orobo pi solin phlai khai rikha khapang ta hotai bohok song hingke taita mono norok khaya ni tongba naidi norokbo gramono gori ongkhori naidi Animesh Montri kamda khai na khaya na kok basimna saiklang oba haironbo norok tugoi naidi sudu kok sanamu jung samo baiya eba comment khaimano hni khaman baiya khapang ta hotai bohok song kaisa borokno oba haike background zero report to nayawoi oba haike salaimani abo saya klayo ga obon bagino seng sanamu songo je agi kabangma oro CPIM ni siming romboi kabangma oro political khainero botongo piaba tini kabangma borok kogri klango o kongni mote samungya piaba tini Montri Animesh Debbarma phaimani bisingtino tini or lama khlaijago hnei kok tumawo kamani se khapang da hotai bohok song asuk bosor thui tongkha lama supayo lama wngya lama wngnani ngo kok wngya obo haikino
je kok siming tongmani tino jeng obo haike kok masao khapang tao tai boksong borong gonang Montri Animesh Debbarma phaimani bising tino tini omo haike lama samjagoi tongo bati moidano hingke naine di khapang tao tai boksong chini video ground zero ripuni bising tei o kok tumano bisi kebang morombai edisi amsaini tongkosang tongnai tiprasa lukurok himjangnai lama kaham korei nangjaknai tei kaham korei jeng pherang somoi mote korei oboni tei kebangma jengjal ongoi tongmani edisi amsaini tongkosang tongnai tiprasa lukurok agini slai tabuk edisi amsaio tongnai tongkosang tongnai tiprasa lukurokni kaming amsai rogo agini slai tabuk taisa develop nukjakha tamungoi hingke edisi amsaini korong thayo tabuk lama slamjagoi tongo tei kaham nangnani bagoi water tank tangjagoi tongo eba jeng pherang rijagoi tongo obo haikeno nugjagoi tongo chini kok tv ni ground zero report jeng rutugoi naimani Yagulo obo haikeno koktoma kawai phaikya Asrambari constituency bai khopjak Tulasikor adi block ni bisingo kalaijak Purbo Sampasora edisi village 3 nong ward Ujanmaydhan kamio tabo lama himnani kaham snamboi rijakha tai nangjanai water tank tei bagi bo snamboi rijakha tai aro tabo Ujanmaydhan je thanglai sukhaimani lama to snamboi no rikha tabo bridge bo aro snamboi tongo kotor bridge oba hekeno koktuma phiaba chini ground zero report jeng saimankha tabo Ujanmaydhan kamingni tongkosang tongnai tiprasa lukurok tabo himnani tai tei nangani wana jangnai mungsa korei tango hingke bono jagao tabo lama kotor snamjagoi tongo yang tai nangjanai water tank bo snamjagoi tongmani mangphili kawai phega tini chini kok tv ni koktumao koktumani bisingti khujatai khlaio khapang daho tai bohoksong Asrambari Bidhan Sabha Kendra ni kebang budbai keplai ongoi thangjak bolong hamkrai bedeni Montri borong gonang Animesh Debbarma ni saktarmung eba bini chaitamung bini naharmung baino omo haikai tabo Asrambari constituency ni edisi area o tabuk omo haikeno lama huma samjagoi tongo Montri Animesh Debbarma saktaroi tongmani baino phiaba baksa lukurok bono chajiya ongo Montri Animesh Debbarma kok simisi sawo phiaba samung mungsabo thepaimaya phiaba tabo Ujanmaydhano himlai sukhainani bagoi tabo bridge kotor samjagoi tongo a jagao tabo tai yang lukurok thanglai sukhainani bagino bridge simani Yagulo bo lama kaham slamjagoi tongo lama kotor khlai tabo sudu lama simya khapang daho tai bohsong Ujanmaydhan amsayo tabo nangjanai water tank mo slamjagoi tongo